Isanga umaze gukora wanyoye inzoga canke nicaye ikintu wemeye wanyoye inzoga utogikora uri soba atanzoga wanyoye. Usanga amaze gukora jembo rero. Nagiye noir be giye gusoba mu Kirundi, hanyuma ndashika ndabona noir, ndimvira eske nanje gukora iki? Hanyuma comme nari naborewe ndasubira inyuma, hama ndabaza abo twari turi kumwe: "Mwambonye ngiye gukora iki?" Hello guys, ni sawa, murameze neza? Je ndameze neza cane gose. Hama abafana b'inzoga muri hehe ko ndabakeneye? Kujeni twende. Bite? Sawa. Sawa, isawa, isawa. Sawa. Ni sawa. Witwa nde? Nitwa Valentin, iryo bazi ni Kiss Me mw'isite. Kiss Me. Sami. Nitwa Isaac. I am Mubarak the boss. The Boss. Les. Smart. Yeah. Nicaye ikintu cawe Debo gikoreshwa n'abandi bantu bose cane gusumba uko wewe ugikoresha. Niko ico kintu ni iwawe. Ikintu cy'iwanjye gikoreshwa n'abandi bantu bwose gusumba uko wewe ugikoresha. Muri entourage mbayemo. Nanje duhuye ubu nyene ndashobora kugikoresha gusumba uko wewe ugikoresha. Hey y'all, come look at this. Eh? Ndibaza ari pe. Yesu wabambe kumusara. Ico kintu nagapi. Visage yanje. Ikoreshwa n'abandi bantu gute? Ko jewe sindayibona, abandi baguma bayibona bayikabya. Nibaza ko yoba ari nka telefone kubera ndakunda kuyitiza cane batoyi banje kubera badafise telefone. Ikindi ni izina mfise. Nice. Kubera buri muntu wese duhuye yampamagara Kiss Me. Urumva ca ndarikoresha kuri urya mwanya biba None ko bikenewe. utoye ikibazo utarinze uravuga ibintu bidasengeye. Oh my God! Amasami, Brarudi na Brasserie bitandukaniye hehe? Brarudi na Brasserie. Je nibaza ko ari igisata kimwe. Ni kampani imwe ariko ishobora kuba iri divise, imwe ikabikora amafanta, iyindi ikabikora ibintu biri alcoolisé. None hagati y'ivyo bibiri nicaye ikora amafanta, nicaye ikora ibiri alcoolisé? Brarudi nibaza ko ikora ibintu birimwo alcool, hama Brasserie nayo ikaba irimwo ibintu bitarimwo alcool. Ndibaza Brarudi en toutes lettres niho bice bitandukanira. Hariyo itandukanye mugabo hariyo amajus n'inzoga. None nicaye muri ivyo bibiri, muri Brarudi na Brasserie, nicaye ikora amajus, nicaye ikora inzoga? Brasserie ikora inzoga, Brasserie ikora amajus, hama Brarudi ikora inzoga. Brarudi na Brasserie canzi nuko bakora inzoga, nta yindi tandukaniro nzi. Isanga umaze gukora wanyoye inzoga canke nicaye ikintu wemeye wanyoye inzoga utogikora uri soba atanzoga wanyoye. Usanga amaze gukora jembo rero. Nagiye noir be giye gusoba mu Kirundi, hanyuma ndashika ndabona noir, ndimvira eske nanje gukora iki? Hanyuma comme nari naborewe ndasubira inyuma, hama ndabaza abo twari turi kumwe: "Mwambonye ngiye gukora iki?" Ati: "Ntaco tuzi." Nico. Igisanga amaze gukora naborewe nuko naciye nja kudiraga umukobwa nahora ninya. Yarakwemereye? Kuri uwo mwanya yaranyemereye. Kubera iki? Namubwiye ibintu bitandukanye n'ivyo namubwira ndi solide. Je nta nzoga nywa. Nta nzoga unywa, Isaka? Si abantu bakuzi. Baza n'abariko Bazovyivugira muri barabikurikirana. commentaire. Abanzi barabizi. Sawa. Peace out. Peace out. Peace out. Peace out. Peace out. Peace. Peace out.